Hei, Ulli on siin ja minust kütusevarast ei saa. Tänane video on põhimõtteliselt siis suunitletud sellele, et teeks X5-le mingisuguse elementaarse hoolduse ehk siis õlid ja filtrid ning kuna iga kord, kui ma autot käivitan, siis mul on terve rodu teateid, mis väidavad, et mul on kõiksugused pirnid läbi, siis ma käisin ostsin pirne ja vahetame need ka välja või vähemalt üritame. Lisaks, kuna täna on 1. mai, linnud laulavad, ma ei tea, kas te kuulete, siis alates 1. maist ei tohi enam naelrehvidega sõita. Ja kuna mul lisaks sellele X5-le on veel teisi autosid, siis ma sellele suverehve ei ostnud. Nii et kakume siis naelad välja. Lähme kütsivargale. Kuna täpselt enne, kui mootor õhku lendas, tankis ma täisipaagi täis ja mul ei ole pointi hoida seda täispaaki siin sees ning siin on sõel ees, siis võtsin tagapingi tagant ära ja lööme selle kütuse pumba siit lahti, et saaks kütusepaaki ligi. Ossa raisk. Nüüd hakkas kuradi tagapingi alla kuradi kütet voolama. Kurat, ma panin paagi nii kuradi kõrini täis sellele, et täiega voolab seda kütust nii pea, kui ma tõstan. Kurat, selleks peaks olema mingisugune parem moodus. Kuna aga ma ei leidnud mingisugust paremat moodust, kuidas kütet paagist kätte saada, siis pidin ma lihtsalt aksepteerima fakti, et minust kütusevarast ei saa. Nii et nüüd on aeg ajada sisse X5. I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that. I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Nii, kuna ma pole päris kindel, mis ma teen, siin on õline, siis ma leian põhjalt, leian mingisuguse õlivanni korgi, aga ma kardan, et see võib olla mingisuguse transfer case'i või millegi oma. Nii et ma võtan siit põhjaplaadi alt lahti ja veendume igaks üks üle, enne kui ma hakkan mingisugust muud täiesti ebavajalikku vedelikku välja kakkuma. Of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease. Bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist. And we tearing down this place off the liquor that we chase. Got some egos to the face, baby, I don't need no space. Coming closer for a taste. And I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like saying... Nii, vaatasin natuke videoid. Oleks pidanud seda võib-olla ennem tegema. Ja... ma olen 98% kindel, et see on õlipunn, sest et kuigi otse siit jookseb veopõll, siis esidiffer oli nagu kuskil mujal ja teissuguse siis väljalaskmise ja sissepanemiskorkidega. Vaatasin mingi Realo M-ist, vaatasin pilte ja guugeldasin seda õlivanni ja sest et minu loogika ja miks ma kardan on see, et sealt tuleb otse veovõll välja, aga tuleb välja, et veovõll läheb otse läbi karteri. Nii et ma olen nüüd 99% kindel, et see on karter ja see on õlipunn, sest et jällegi transfer case ja esidiff on nagu kuskil mujal ja teistsuguste korkidega. Nii et
ma ei tea, me keerame lahti, noh. Nii, õlipunn, kuna ma olen oma 17 padruni ära kaotanud, siis teeme sellega. Siin mingisugust tihendit ei ole vahel või? Ahah, näed. Vaskseib on. Selle võiks ometi korgiga kaasa võtta. Selle kuradi, sellega. Apsti. Olemas. Ja see on õli. Nii, õlifiltri pass on mul seal ja kuna mul ei ole number 36 padronit või mis iganes siia otsa peaks käima, siis ma väänan lihtsalt nende tangidega. Et väga raske on haaret saada siit, kui kõik asjad siin ees on ja see pisiki punn taga on. Jälle lahe oleks, kui ma oleks ostnud omale õiges suuruses padroni, aga no milleks? Oled ka tugevusega? Ei, ma olen nõrk. Olemas, õlifilter on seal sees. Nii. Vana õlifilter välja. Ja uus läheb asemele. Apsti. Ja siis mul on õlirangas, mis läheb siia korpuse ümber. Tuleb ära vahetada. Ja siis saame õlifiltri tagasi panna ja uue õli sisse. Toolhoolist tuttav kaabits ja vana rõngas on maas. Võtame tühjaks. Teeme selle õliga kokku ja paneme tagasi kõik me. Ning tagasi läheb täiesti uus õlikork või õlipolt, karteripolt, mis iganes, koos tutika seibiga. Ning kuigi seal on mingisugused kindlad newtonmeetrid, mis peavad olema, aga kuna mul pole isegi mitte padrunit, siis paneme lihtsalt enam-vähem mõistliku jõuga kinni. Nii, nüüd tuleb vahetada ka õhufilter, mis on seal sees peidus. Nii et ma hakkan siin, ma vaikselt juba siit olen asju küljest ära võtnud küll ja kaukume veel, et saame lõpuks õhufiltrile ligi. Võtame ka välja vana ja näkase salongi õhufiltri. Minu mõistus on otsas, tuleb videot vaadata. Nii, vaatasin videot, siin on 13 polt ja siin, või mitte polt, mutter. Võtsin need küljest ära ja nüüd võiks, see tuleb ka, tihend tuleb ka ära võtta. Nii. Paras Lego on see ikka. Nüüd see sõidab välja siit ja siis ma saan lõpuks mootori katted maha võtta ja siis alles saab õhufiltrit vahetada, et saaks lõbusam
et see põnevam. Kurat, ma olen lühitama nulast. Kuidas ma saan? Ahaa. Tõesti sinna ligi pääseb. Ei pääse. Ma ei tea, mis seal on. Ma juhtu last tekkuda. Vaatame veel videot. Dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment. But even Turauk! See saa ligi ju. make a damn good statement. There is no replacement. A body by say. Tore see pruusi ei ole nahku. Ma ei näe, mida ma kruvin või kas ma üldse kruvin. Sest et siin on 0 ligipääsetavust. Ja kui ma seda lahti kruvi, ma ei saa mahufiltri kätte. Aps, lõpuks ometi. Miks ma pean võtma auto siukseks legoks kõik küljest ära, et ligi pääseda õhufiltrile? Kes see teeb nii? See on läbi omadega. Ui, mis tükid sealt välja tulid. Nojah, uus sisse ja kokku tagasi ja asi vask. Õhufilter on tagasi. Läks ainult mingisugune 10 videot ja kuskil 2,5 tundi aega. Aga ta on oma koha pealt tagasi. Ja nüüd me saame kõik selle pusle tagasi kokku panna. Juhu! Got some egos to the face, baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on a tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine. Paneme siis ka uue, puhta, terve salongifiltri ka. Oma lülike ja juuesta. Nii, nüüd on kõik tagasi koos. On aeg tagasi mootorisse õli kallata. Mul on siin 5.30, mingisugune odavam otsa õli, sest et ma ei ole rikas ja mulle teisatusid ka veel. Ning ma leian, et on parem kasutada odavat õli kui vana õli. Nii et let's go! Ja siis oli seal all oli veel 3 volti lisaks siis selle õhufiltrile. Või mootori õhufiltrile. Ja ma pidin nagu kõik laial lammutama sealt. No tore, mul oli ka siin paras pusle, ma kuradi karjusin ja vandusin ja sõimasin ja... Nüüd on nagu see moment, kus mul on õli on kuradi mootoris sees on ja nüüd ma pingeliselt ootan, et see hakkaks tilkuma kuskilt. Sest et ma olen see vana, kui on nagu see, et pane mõistusega kinni, siis on 2 varianti, kas ma jätan ta nagu lahti. Ma jätan ta lahti, mis on nagu 5% ajast või 95% ajast ma keeran sitaks üle nagu. Kui mul mingi 5,5 liitrit on sees, ma hakkan siis naela vaikselt kakkumena. Ma siin vahepeal mainin, et ei, ma ei anna Beliefi oma autole. Ma pesin selle, kuna ma ei tea, ma ei leidnud lehtrit üles, siis ma tegin lihtsalt Beliefi pudelist lehtri ja pesin ta ilusti puhtaks ja kuivatasin ilusti ära ka, et mitte mingisugust vett mulle mootori ei satuks. Ja nüüd, nii kaua kuni see valgub, siis kakume esimestel rehvidel naelad välja. Õnneks see on istuv töö. Asi seegi. Ja teeme seda lapiku kruvi keeraga, sest et mul ei ole mingisuguseid spetstange. Kes see kurat nii kõvasti need naelad siia sisse panda, ne? Kurat, mis mul on Nokianid või? Nii head rehvid või? Lõpetage ära.
naelad lendama hakkavad, siis ma igaks üks panen õlikorgi kinni, et sinna sisse midagi lendaks. Äkki mul on mingit tange või midagi. Lihtsalt natuke. Kuhu sa lähed? Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Siis veidi meil. See on ka. Võtad naela välja, jah? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me, cause she got a bad little waist. Ja ongi üks tehtud. The liquor that we chase, got some egos to the face, baby, I don't need space. Sellega on ka kõik, need on 2 ratast veel. Nii, see on nüüd natuke aega siin istunud. Tegin vahepeal pausi, vaatame, kus maal õli on. Panin 5,5 liitrit sisse. Ilmselgelt kõike õli siit välja ei tule. 6,5 peaks siin sees olema. Vaatame, kus maal me oleme. Noh, ma ei tea, kui hästi seda näha on, aga peaaegu keskel. Praegu on hästi. Mingi moment, kui käima paneme, sõidame natuke, siis kontrollime veel. Ja õnneks mulle veel õli, et saab lisada juurde. Nii et siis põhjaplate alla, naelteta rattad alla ja siis saame tagaosa poole liikuda. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine. Nii, mõlemal pool on rattad all ja saame liikuda tahapoole. Nüüd, kuna väljas on juba pime ja mul on vaja ikkagi sõita, siis praegu tõmbame ainult naelad välja. Kuigi mul on veel natuke siin tagasillas tööd teha, siis täna kell on juba 10. Täna seda tegema ei hakka. Täna oli lihtsalt siis õlivahetus ja naelte eemaldus. Ja noh, vahetame siin ka pirnid ära ja süksed lihtsamad asjad. Ja siis kunagi hiljem, kui mul veel natukene juppe jõuab, siis kondame uuesti siin tagaratta juures. Ja nüüd asume jälle selle imetoreda tegevuse juurde, milleks on naelte kakkumine. Little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Hopsti! They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement. Torna ma ei oska. Ma korra mõtlesin, et tegelikult nagu mustrit on. Et võib-olla poleks nagu isegi pidanud kakkuma, et võib-olla oleks ühe talve veel kannatanud, ja kus ma mõtlesin, et need on aastal 2004 tehtud. Mõtlesin, kurat ei. Kurat otsaga lõpeb või? Ja ongi kõik. Et kui paremini näidata, see on see
raskus, millest Rasmus rääkis siis, kui me diagnoosisime piduri supportit, mis oli nüüd mingi praeguseks hetkeks mingi 2 kuud tagasi. See on ikka veel siin. Ikka veel siin. Aga ma ei ole väga sõitnud ka selle PEM-iga. Kell on 11 õhtul. Kogu selle hooldusega läks palju rohkem aega, kui ma arvasin. Eks ta oli natuke trikikas ka, eriti arvestades, et ma pole midagi taolist varem teinud, vähemalt selle mootoriga isendil. Aga nüüd oleme kogemuse võrra rikkam. Nagu ma mainisin, mul on veel üks asi, mis vajab tegemist ja ootan veel ühe jupi taga. Aga tänase päeva lõpetuseks teeme korda ka tagatuled. Tagatuledest mul see ei tööta, see numbrituli ei tööta, mitte kumbki tagumine siis udukas ei tööta ja tagurdustuled on natukene kehvavõitu ja see numbrituli ei tööta. Ja tegelikkuses siitpoolt mul töötab ja siitpoolt mul ei töödanud see pirn, nii et teeme need ka korda, kui saab, kui õnnestub, kui veab. Nüüd X5-l on väga huvitavad tuled, mida ma pole varem kohanud. Tal on pirnid on pistikupesas, mis on välja keeratavad, aga vool tuleb taha ainult ühte juhetpidi, mis minu jaoks on väga veider. Nüüd selle pistikupesa emaldasin ma juba varem ära. Ilmselgelt ta ei ole ilus ning siin sees oli ühe niidiga pirn, mis on veider, sest et see on nii tavatuli kui pidurituli. Nii et ma arvan, et see pirn oli seal sees vale. Ja paneme õige. Ma proovin ka selle kontakti siit natuke puhtamaks teha, aga väga palju ma lootusi ei pane sellele, sest et ma murdsin sealt seest mingisuguse jupi ära, kui ma sealt ta välja võtsin. Vaatame, kas annab midagi, kui ei anna, ega ma väga kurb kah ei ole. No see sokkel on omadega pees, no. Aga paneme pirni ikka. Äkki mõikab, kui ei mõika. Aitjale ostame uue soklina. Siin sees oli siukene ühe niidiga pirn ja ma võtsin siis 2 niidiga. No, nii see läks sinna sisse. Huvitav, kas ta töötab ka. Kohe vaatame. Ei töödanud. Terve see tagatuli ei töödanud. Huvitav, kas mul on pistiku nagu korras. Ka siin oma koha peal. Näed, siin on ka 2 niidiga pirn. Ja sellel on ka nagu see connection nii-öelda oksuteerunud. Lihvime sirgeks, paremaks ilusti. Jälle lahe läks, kui ma näeks, mis ma teen. Noh, see on nagu kinni, ei tea, mis sellel alumisel, miks ta nagu üldse ei tööta. Järgmine pirnisats on mul siin udutuled ja tagurdustuled. Teeme selle. Ja
siin sees olid need pirnid. Mis ma ka siit välja kiskusin juba. Need olid ühe niidiga. Ja need soklid on nagu korras. Nii, see on olemas. Ülemine on vahetatud ja nüüd alumine. See on natuke trekikam. Sest et seal on vähem ruumi. Nii, siit poolt on vahetatud. Vaatame teiselt poolt. Siin sees on vana pirn. Tolmune teine. Nii. Ülemine. Alumine. Nii, sellega on korras. Ja numbri tuli. Siin sees on oi kui näkane. Nii et tõmbame sellega liivapaberiga kuidagi moodi paremaks. Vana oli siukene ära oksudeerunud õudus. Paneme sinna sisse uue. Kurat. Siit poolt ei tööta nagu mitte kui midagi. Selle õudu tule saime toimima. Selle õudu tule mitte. Aga mingisugused pidurituled mul on igastahes, aga mitte kõik. Uurime veel natukene. No näed sa, mõni imet ei tööta, kõik on siin ära oksudeerunud. See on siis parempoolne. Võtsin küljest, et natuke lihtsam on uurida ja puurida. See tuli oli nagu korralikum, aga ka kindlasti mitte hea. Ei tea, tuleb mingi päev korralikult süveneda. Aga võtame viimase hoolduse sammu tänaseks. Ja see on uus tagumine kojamees. Sest et see vana siin ei kannata kriitikat. Ups. Ja tänaseks aitab. Varsti tuleb veel. It lives! It does not.
nii, another day, another dollar. Ennem mainisin, et mul on siin tagasillas veel midagi teha. Ja üks moment hiljuti märkasin, et siin on näha ka 3 täppi, kus ma ennem tagurdasin. Ja siit auto alt lähevad piisikesed täpid minu praegusest tagurdusteekonnast. Et kui me Rasmusega vahetasime seda supportit siin, siis kas Rasmus ei keeranud midagi piisavalt tugevasti kinni või on supporti vaskseibid läbi. Mul on olemas ka siukene suur pakk vaskseibe ja tõstame üles, võtame ratta alt ära, vaatame, mis täpsemalt lekib ja teeme korda. Show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on a tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's... Nii, vaatame, kes leiame kohe üles lekke põhjustaja. Aha. Seal on juba näha pisikest tilgakest. Et järelikult ongi supporti vaskseibid või Rasmuse keerand pisut tugevasti kinni. Vaatame, kumb on. Tundub, et Rasmus keeras selle ilusti kinni ja viga on vaskseibides. Täpsti. Tegelikult võiksid ennem puhtaks ka teha kõik. Nii, see on puhastatud. Seibid on mul valmis. Let's get this show on the road. Võib-olla oleks pidanud mordi ka puhtaks tegema, aga proovime puhtalt teha. Ma tahan midagi siia alla kiiresti. Nii puht igaks juhuks. Nii. Üks seib on kukkus maha. Teine seib on ka maas. Paneme siia ühe. Siit läbi. Teine seib ka siia. Nii. Ja tagasi kinni. Olemas. Nüüd tuleb lihtsalt puhtaks teha ja õhutada ja võiks ju korras olla. Ainus murekoht on see, et mul on preku otsas. Vist. Kork maha ja sina olid 10. Ütle kui pumpan. 3 korda pumbata ja siis jää hoidma. Nii, hoian. Ups. Ja mõõduks ühe korra veel. Hoian. Jep, enam õhku ei ole. Sellega on nagu asi vask. Kas need vaskseibid on nüüd peavad ka või?
nii, mis ma siit kõik õppisin? Aega läheb, aga asja saab. Ilmselgelt auto töökotta ma tööle ei kipu, sest et mul läheb ikkagi päris palju aega. Aga tehtud ma saan ja mina isiklikult olen vähemalt selle üle uhke. Kui vahetada mingisugust asja, siis võiks kõik juurde kuuluv ära vahetada. Nagu näiteks oli nende vaskseibidega. Vähemalt siis väiksemad asjad. Ja kindlasti tuleks ennem äkki mingi video ära vaadata, kui ise kohe ei oska. Nii et järgmine kord, kui ma teen mingit asja, siis kohe kindlasti vahetan ma ainult need asjad, mida ma tahan vahetada, mingit videot ette ei vaata ja olen täpselt samasugune hädapätakas. Nüüd, kui sulle meeldis see video, sa võid julgelt panna like'i ja kui sulle meeldib, mis ma teen, tahad olla kursis minu asjadega, siis võid julgelt ka subscribe ida minu kanalile, nii saad teavituse kohe, kui uus video on väljas. Ja kui sa jõudsid selle pika video lõppu, võid sa kommentaaridesse teada anda mingisuguseid nippe või mida ma saaks paremini teha. Eelmise video kommentaariks oli, et muusika on natukene liiga vali. Proovisin selle videoga parandada seda, nii et äkki läks õnneks.